Y syniad dy fi pan fi'n troelli yw gymaint o bobl i ddanso yn ystod y noson. Os yw pawb yn ystafell wedi danso un can, dwi'n credu bod fi'n llwyddiannus. Dwi'n jyst yn dechrau gleddo rhyw syniad. Os yw'n cael ymateb i rhyw fath o gerddoriaeth yn gynnar, na i chwarae mwy o hwnnw. A wedyn ni disgwyl ar diwedd y noson a chwarae stwff mwy cool groovy yn gynnar eich o'r noson, achos mae'r cool groovers yn licio danso yn gynnar. Dwi'n un o'r bobl a sydd ddim yn dilyn rhyw procedures. Dwi'n ceisio cael peaks and troughs yn ystod y noson. Dwi hefyd yn meddwl dylen ni chwarae can araf rhywle rownd tua cwarter i 2 rhyw 3 chwarter yr awr cyn diwedd y noson. A wedyn ni ti'n mynd am rhyw smooch rhywle a ti'n cael nifer o bobl allan sy'n smoochio a mae'r lleill yn meddwl maen nhw'n boring, so maen nhw'n meddwl mynd y bar. Mae'r hen ganeuon dal i dyn nhw allan, Tom Jones, merched bach yn hyn yn lygo ABBA, ti'n gwybod rhywbeth fel Bob Marley yn hwn yn gan cwd i ddanso. Mae'na ganeuon sy'n gwybod bod pobl yn mynd i ymatebu, bod ti'n mynd llenwi llawn danso gyda nhw sy'n chwarae yn y lle iawn ar yr amser iawn. Lle ma, ni wedi bod yn chwarae tipyn o galw gan y calon. A mae bach yn eisiau fan hyn, nes mae'n cael ei trwy gymaint o airplay da ni. Wel, na edrych H. Davies, band rock and roll. Mae hwnna ddal wastad yn ffefryn am y llun. Dwi'n cael stwff beaty. Dwi'n cael 70 lan i 90. Fas ys beat da iawn e fe, ti'n gallu danso dda fe. Dwi'n mynd rhy keen ar y stwff trwm. Dwi'n ddim mewn i drum and bass. Dwi'n mewn i techno. Mae stwff commercial yn iawn da fi. Felly dwi war y cyrff bach yn wahanol, can i Cymru Lloegr a Llan Rwst. Dwi hefyd yn licio can gan Fleetwood, Iesgyn. Helo. Byddai'n anawr, oce. Dwi hefyd yn licio Fleetwood Mac. Mae gan dyn nhw'r enw Everything, sy'n bod mas ys blynydde. Achos mae'n eitha sexy. A ti'n canu am dy gariad i, so mae hwnna'n fel awr yn dda. Ar yr ochr Gymraeg, wrth gwrs, mae'r hen ffefryn fel Ysbryd y Nos sy'n wastad yn taro direg. A mae pawb yn canu hwnnw, neu mae'n ti'n mynd mewn i Dafydd Iwan a Yma o Hyd. A mae hwnna'n fel awr yn dda. A wedyn ni ti'n dechrau meddwl am lle Catatoni International Velvet, stwff ma'n. Dwi'n bynhau bod fath o gerddoriaeth.